Il y avait autrefois, dans le village de Kando, une jeune fille nommée Zanira. Fille unique du chef du village, elle était née sous une étoile brillante, et certains disaient même que les esprits de la rivière lui avaient offert leur éclat à la naissance. Sa beauté surpassait celle des fleurs d'hibiscus à l'aube, et sa peau luisait comme la terre après la pluie. Les jeunes hommes, même venus de loin, se pressaient pour la voir, espérant gagner son cœur. Mais hélas, le cœur de Zanira était fermé comme une noix de cola amère. Elle riait de ceux qui venaient avec des chants d'amour, se moquait de leurs présents, et tournait les talons avec arrogance. Même les plus nobles, les plus braves, n'étaient pour elle que des jouets de village. Les anciens, voyant cela, murmurèrent entre eux, la beauté sans humilité est comme un tambour sans peau, elle fait beaucoup de bruit, mais ne chante jamais juste. Sa mère, femme sage et douce, tenta plus d'une fois de lui parler, mais Zanira refusait d'entendre. Elle croyait que sa beauté la protégerait toujours, que le monde entier danserait à ses pieds. Mais la vie, a ses propres tambours. Et bientôt, le destin frappa à la porte du village de Kando, non avec une chanson d'amour, mais avec une leçon que même les étoiles ne pouvaient ignorer. Zanira, dans toute sa splendeur, marchait dans le village comme une reine sans couronne, la tête haute, le regard perçant, et le sourire moqueur. Chaque matin, elle passait au marché, parée de ses plus beaux pagnes, ses bracelets tintant à ses poignets comme des clochettes de défi. Les jeunes hommes, émerveillés, tentaient leur chance, certains chantaient des poèmes appris auprès des griots, d'autres offraient des paniers de mangues mûres ou des perles de rivière. Mais aucun n'échappait à la cruauté de ces mots. « Regarde-toi, disait-elle à l'un. Avec ta barbe de chèvre maigre, tu veux conquérir mon cœur? Va cultiver ton champ. Et toi? Un guerrier? Tu ressembles plutôt à un coq mouillé après la pluie. » Elle riait fort, parfois accompagnée de ses compagnes, se nourrissant de l'humiliation de ceux qui osaient l'aimer. Son orgueil devenait tel que même les plus dignes se détournaient d'elle, la saluant de loin avec une tristesse mêlée de respect. Les anciens du village, réunis sous le grand fromager, parlèrent entre eux. Zanira oublie que les rivières les plus belles peuvent aussi noyer. Si elle ne change pas, c'est la forêt elle-même qui lui apprendra l'humilité. Mais elle n'écoutait rien. Aux paroles de sa mère, elle répondait avec impatience. « Mère, pourquoi devrais-je me lier à des hommes si faibles? Mon destin est plus grand. Je mérite mieux que tous ces prétendants sans éclat. » Elle croyait que son éclat durerait toujours. Elle ne savait pas encore qu'un feu trop fort attire aussi les esprits les plus sombres, et que la beauté, sans le cœur, n'est qu'une lampe sans huile. Le temps passait, et les saisons se succédaient comme les battements d'un tambour lointain. Les parents de Zanira, bien que patients et aimants, commencèrent à s'inquiéter. Le chef Bambé, homme sage et respecté dans tout le pays, voyait son autorité remise en question par les moqueries que la conduite de sa fille suscitait. Les anciens chuchotaient, les femmes détournaient le regard, et les jeunes hommes ne venaient plus aux fêtes du village. Un soir, alors que les étoiles parsemaient le ciel comme des cauris jetés par les esprits, le chef Bambé appela sa fille auprès du feu familial. Sa mère, Mahana, était déjà là, tenant entre ses mains un collier d'amulettes qu'elle faisait glisser entre ses doigts comme pour prier les ancêtres de guider leurs mots. « Zanira, dit le chef d'une voix grave, l'âge est venu pour toi de choisir un compagnon. La beauté est comme la rosée du matin, elle brille, mais ne reste pas. Tu es notre fille, et il est temps que tu bâtisses ta maison, que tu donnes vie à ton propre arbre. » Zanira, surprise, fronça les sourcils. Elle ouvrit la bouche pour protester, mais Mahana posa doucement une main sur son bras. « Ce n'est pas une punition, ma fille. C'est une étape. Et puisque tu refuses nos conseils, tu choisiras toi-même ton époux. Une grande cérémonie aura lieu, et tous les prétendants viendront. Tu ne seras lié à personne que tu n'auras pas choisi. » Zanira, piquée dans son orgueil, sourit. « Je choisirai le plus beau, le plus digne, celui que personne ne pourra égaler. » Elle pensait déjà à la gloire que cela lui apporterait. Elle voyait le village à ses pieds, admirant son choix et sa grandeur. Ce qu'elle ne savait pas, c'est que ce jour-là, un invité inattendu franchirait les frontières de Kando. Et que le destin, déguisé en beauté, viendrait frapper à la porte de son orgueil. Le jour tant attendu arriva, baigné d'une lumière éclatante. Le soleil semblait danser dans le ciel, et le village de Kando vibrait au rythme des tam-tams, des chants et des préparatifs. Les calebasses étaient remplies,
les pagnes les plus colorées flottaient au vent, et les anciens, assis en cercle, observaient la scène avec gravité. C'était le jour où Zanira, la fille au regard d'étoiles, choisirait son époux. Les prétendants affluèrent. Il y avait là des chasseurs courageux, des conteurs venus de l'autre côté de la rivière, des forgerons aux bras puissants et même des princes d'autres villages. Tous espéraient être celui qui ferait battre le cœur de Zanira. Elle les observait, le menton haut, balayant la foule d'un regard exigeant, mais aucun ne semblait à la hauteur de ses rêves. Puis, soudainement, le silence tomba. Une brise étrange caressa la place, et un inconnu apparut à l'orée du village. Il se nommait Séfu. Grand, élancé, vêtu d'un tissu indigo orné de symboles mystérieux, il marchait avec une grâce presque irréelle. Sa peau brillait comme l'ébène poli, et ses yeux, d'un noir profond, semblaient contenir la nuit elle-même. Les femmes chuchotèrent. Les hommes se regardèrent, troublés. On ne savait pas d'où il venait. Il n'avait ni escorte, ni famille, ni bagages. Il déclara simplement d'une voix douce mais ferme. « Je suis Séfu. Je viens pour Zanira. Mon cœur la connaît déjà. » Zanira, frappée par sa beauté surnaturelle, sentit son souffle se couper. Elle n'avait jamais vu homme plus séduisant. Sans poser de questions, sans écouter les murmures prudents des anciens, elle s'approcha et lui tendit la main. « Je t'ai choisi, dit-elle. Tu es celui que j'attendais. » Le chef Bambé, inquiet, interrogea Séfu, mais celui-ci répondit par des paroles si sages et poétiques que même les plus méfiants furent apaisés. Mahana, cependant, sentit un frisson glisser dans son dos, comme un avertissement que seuls les cœurs de mère peuvent entendre. Mais Zanira était sourde à tout sauf à la beauté. Et Séfu, qui n'était autre qu'un python géant métamorphosé par une sorcière de la forêt profonde, lui sourit. Son piège venait de se refermer. L'aube se leva sur le village de Kando dans un silence étrange, comme si les oiseaux eux-mêmes retenaient leur chant. Zanira, parée comme une reine, avançait fièrement aux côtés de Séfu, son mystérieux et séduisant époux. Les habitants du village, bien qu'éblouis par sa beauté, restaient perplexes. On ne connaissait rien de ses origines, ni de sa lignée, ni même de son village. Mais Zanira, aveuglée par son choix, refusait d'entendre les murmures. Le chef Bambé posa une main lourde sur l'épaule de sa fille, comme pour la retenir une dernière fois, mais elle le repoussa doucement, le sourire aux lèvres. « Ne t'inquiète pas, père. Je sais ce que je fais. » Séfu la guida vers les profondeurs de l'Est, là où les arbres deviennent plus hauts que les mâts de pirogue, où les lianes pendent comme des serpents endormis. Le chemin qu'il empruntait n'était marqué sur aucune carte, connu d'aucun griot. La lumière du soleil s'amenuisait, filtrée par les feuillages denses, et l'air devenait lourd, presque humide, chargé d'un silence inquiétant. « Ce sentier, il est bien solitaire, » murmura Zanira. « Mon village est caché, » répondit Séfu avec un sourire énigmatique. « Seuls ceux qui y sont appelés peuvent le trouver. » Zanira frissonna, mais son orgueil la poussait à ne pas montrer ses doutes. Elle marchait plus lentement, mais Séfu avançait avec une aisance presque animale. Les bruits de la forêt s'étaient tus. Même les grillons semblaient les éviter. Enfin, ils arrivèrent devant une ouverture creusée dans le flanc d'une colline. L'entrée était sombre, humide, couverte de symboles gravés que Zanira ne comprenait pas. Séfu s'arrêta, se retourna, et la regarda. « Nous y sommes, » dit-il. C'est alors que son corps commença à changer. Sa peau devint écailleuse, ses jambes fusionnèrent en une queue puissante, ses yeux s'allongèrent en fente dorée. En un instant, Séfu ne fut plus un homme, mais un python immense, sinueux et terrifiant. Zanira recula, figée par la peur. « Tu es celle que j'ai choisie, » siffla-t-il. « Ce soir, tu seras le festin de ma famille. » Et le silence de la forêt se referma sur elle comme une tombe. Le prix de l'orgueil allait être payé, à moins qu'un souffle d'espoir ne surgisse de l'ombre. Zanira chancela, le cœur battant à s'en rompre, tandis que le sol humide de la caverne semblait trembler sous ses pieds. Devant elle se dressait maintenant Séfu, plus homme mais serpent, un python gigantesque, ses écailles noires et luisantes ondulant dans la pénombre. Ses yeux brillaient d'une intelligence cruelle, et sa langue fendue sifflait doucement, comme pour savourer la terreur de sa proie. Autour de lui, d'autres ombres bougeaient. Des formes rampantes surgissaient des creux de la caverne.
Ce n'était pas un village, c'était un repère. Une tanière d'anciens serpents, tout aussi immense, qui glissait silencieusement sur les rochers, les yeux fixés sur Zanira. Une d'entre eux, plus vieille, couverte de cicatrices anciennes, souffla d'une voix rauque. Elle est belle, la viande fraîche que tu nous as apportée, Séfu. Zanira tomba à genoux, ses jambes ne répondant plus. Son esprit, lui, criait. Elle voulait fuir, hurler, disparaître, mais tout semblait figé. Les souvenirs de son arrogance, de ses moqueries, de son mépris pour les hommes sincères, l'assaillirent d'un coup. Elle comprit. Ce n'était pas simplement un piège, c'était une leçon. Le masque de beauté que portait Séfu avait séduit son orgueil, et maintenant, le voile s'était levé sur la vérité nue. Pourquoi moi? Alta-t-elle. Le python la fixa. Parce que tu n'écoutes pas. Tu choisis selon l'apparence, sans chercher le cœur. Tu te croyais supérieur. Mais aujourd'hui, tu nourriras ceux que tu as ignorés dans ton orgueil. La peur laissa place au regret. Des larmes coulèrent sur les joues de Zanira. Mais dans cette obscurité étouffante, alors que les serpents s'approchaient lentement, une lumière douce apparut, flottant comme une luciole dorée. Alors que les serpents encerclaient Zanira, leur langue sifflante fouettant l'air, et que le rire glacial de Séfu résonnait dans l'obscurité, tout semblait perdu. La caverne se refermait comme un piège vivant. Les écailles frottaient contre la pierre, les regards perçaient l'ombre. Zanira tomba à genoux, terrifiée, son cœur battant la complainte de son dernier souffle. Mais au moment où l'un des serpents s'élança vers elle, une lumière verte, chaude et vibrante, fendit l'air comme un éclair silencieux. Les serpents s'arrêtèrent net, sifflant d'alerte. La caverne trembla, non sous le poids des reptiles, mais sous la présence ancienne et puissante qui venait d'y entrer. Une silhouette se dessina à l'entrée de la grotte. Courbée par les années mais droite comme une flèche d'honneur, elle portait des pagnes tissés de feuilles, de fibres et de coquillages. Ses yeux brillaient comme deux braises d'intelligence et de magie ancienne. C'était Ntama, la guérisseuse de la grande forêt, connue dans toute la région comme gardienne des lois oubliées et messagère des esprits. Reculée, enfant sans honneur, lança-t-elle d'une voix qui faisait vibrer la pierre. Les serpents, même Séfu, reculèrent, méfiants. Cette fille, dit-elle en s'approchant de Zanira, a marché dans l'ombre de l'orgueil. Elle a moqué la sagesse, elle a préféré l'apparence. Mais les vrais changements naissent dans la douleur, et aujourd'hui, elle regrette. Et le regret sincère est plus fort que toutes vos malédictions. Séfu siffla de rage. Elle est à moi, vieille femme. Elle m'a choisi. Elle m'appartient. Mais Ntama frappa le sol avec son bâton sculpté de symboles anciens. Un chant guttural s'éleva de sa gorge, un vieux chant oublié que seuls les arbres millénaires pouvaient encore comprendre. Les murs de la caverne vibrèrent, la lumière s'intensifia. Séfu hurla. Son corps se contorsionna, sa forme humaine tenta de revenir, mais trop tard. Une lumière dorée l'enveloppa et, dans un dernier cri, il fut aspiré dans le sol, enfermé dans une prison magique tissée par les ancêtres. Les autres serpents s'évanouirent comme de la brume. La caverne devint silencieuse. Zanira, encore tremblante, leva les yeux vers Ntama. « Pourquoi m'avoir sauvée ?» La vieille femme répondit simplement. « Parce que même l'enfant perdu mérite une seconde chance, quand son cœur a enfin appris à écouter. » Quand Zanira sortit enfin de la forêt, les premières lueurs de l'aube coloraient le ciel d'orange et de rose. Son pas était lent, mais sûr. Elle n'avait ni bijoux, ni ornements, ni la fierté arrogante qui autrefois illuminait son regard. Elle portait désormais le poids de l'humilité, mais aussi la lumière d'une vérité durement apprise. La route jusqu'au village de Kando fut silencieuse. Les arbres semblaient l'observer avec compassion. Les feuilles frémissaient sous le vent comme si elles murmuraient aux esprits, « Elle a changé ». Quand Zanira arriva aux abords du village, les enfants suspendirent leur jeu, les femmes baissèrent la voix, et les anciens se redressèrent lentement sous l'ombre du grand fromager. Sa mère, Mahana, accourut en pleurant, la tenant contre son cœur sans dire un mot. Le chef Bambé, qui n'avait jamais laissé une larme franchir sa joue, détourna les yeux pour cacher son émotion. Mais Zanira, agenouillée devant eux, prit la parole d'une voix tremblante mais forte. « Père, mère, et vous, anciens du village, pardonnez-moi.
J'ai méprisé vos conseils, j'ai foulé aux pieds la sincérité, j'ai laissé mon orgueil me guider, et il m'a conduite jusqu'à la gueule de la mort. J'ai été sauvée non pas parce que je le méritais, mais parce que j'ai compris. Le silence fut lourd, mais nul ne parla contre elle. Au contraire, un murmure de respect parcourut la foule. Dans les jours qui suivirent, Rhaenyra vécut différemment. Elle tressait les cheveux des vieilles femmes, aidait au marché, chantait des berceuses aux enfants malades. Elle ne cherchait plus à briller, mais à servir. Sa beauté, jadis source de moquerie et d'orgueil, devint une lumière douce qui réchauffait ceux qui l'entouraient. Un jour, alors qu'elle puisait de l'eau à la rivière, elle croisa le regard de Kema, un jeune forgeron humble et travailleur qu'elle avait autrefois humilié. Il ne détourna pas les yeux. Elle non plus. Et dans ce silence naquit un respect sincère, une graine fragile que seul le temps ferait fleurir. Rhaenyra n'était plus la fleur arrogante du village. Elle était devenue un baobab, enraciné dans la sagesse, offrant de l'ombre à ceux qui l'avaient connue, et à ceux qui viendraient. Le soir venu, sous la lueur chaude de la lune, les anciens du village de Kando se rassemblèrent autour du grand feu. Les tambours s'étaient tus, et seule la voix du vieux griot s'élevait, grave et lente, comme le vent traversant les collines. « Écoutez, enfants de Kando, dit-il en posant son bâton sculpté dans la poussière. L'histoire de Rhaenyra n'est pas celle d'une punition, mais d'une transformation. Car l'orgueil, quand il pousse sans frein, aveugle même les plus belles âmes. Rhaenyra pensait que la beauté suffisait à tout. Elle méprisait ceux qui l'aimaient sincèrement, croyant que seul l'éclat comptait. Mais un serpent peut aussi porter un manteau doré. Et les yeux qui brillent ne reflètent pas toujours un bon cœur. Il se tourna vers les plus jeunes, ses yeux brillants de sagesse. Ce conte, mes enfants, vous apprend que la beauté véritable se trouve dans l'humilité, dans le respect, et dans la capacité à reconnaître ses erreurs. Rhaenyra a failli être dévorée par son propre choix, mais elle a été sauvée par le regret sincère et la main tendue d'une vieille femme qu'elle avait autrefois ignorée. Il traça un cercle dans la terre, comme pour refermer l'histoire. N'oubliez jamais, le baobab ne vante pas ses racines, pourtant elles soutiennent tout son poids. Soyez comme lui. Grandissez, mais restez enracinés dans la sagesse. Le feu crépita doucement, comme pour approuver ses paroles. Et dans le cœur des auditeurs, la leçon s'imprima, plus forte que tous les tambours. L'orgueil est une flamme, mais l'humilité est un arbre qui ne brûle pas. Merci de vous abonner et partager la vidéo. Et dites-nous depuis quel pays vous nous suivez et la prochaine on vous fera une dédicace.